Wow, na gen un la, hoih semsem, ngaihbang semsem, ithuai semsem na kici uh. Hauh mel semsem, lawhcin mel ngiat, zakhan mel ngiat, thupha san mel ngiat na kici veute guai. A nang lo kuamah dang om kei na kici. Halleluiah, halleluiah. Guahzu tektek i kikhop nuam tektek guai, ei biakinn pai pawl in ah guahzu tektek kikhop a zongsang tektek dan hi mawk hang ei. Amen na kici uh guai, guahzu meikai nong khaktan thei lo, Topa itna na kici. Amen, amen, amen. Halleluiah. Tua mah bangin tuni-in ah dammawhna hang ahi zong, bang hang ahi zong hong pai thei lo, internet panin ah, online panin ah hong kihelte khempeuh zong na omna ciat uh ah Topa'n hong lawngin thupha hong pia ta hen. Topa'n hih mun san ah zong tua na tutmun tek uh ah hong ompih in ah, ama kammal tungtawnin a thakin ah hong hopih ngiat ta hen. Khai guai, hih tengah omte le online om khempeuh khut bengin ah Topa tawh pahtawina pia dih ni ei guai. Amen, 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 amen. Halleluiah, halleluiah. I nuntakna pen khatvei ciangin ah bang tawh kibang a hiam cih leh, Babylon tausang a kilam a man lo tawh kibang hi hang. Bangsam tawntung se hi. Laklawh tawntung se hi. A khat lam va hu leng a khat lam kisam. A hua lam va delh leng a khat lamah bang hiam khat a laklawh khat hong om. Tua a laklawh pen pai-in va en leng a khat lamah a dongkhol khat om. Laklawh in ah bangsam den se hi. Bang hang hiam cih leh, vantung pana bu zakipa i sut man ahi ve na kici, bu zakipa sut nawn lo ding na kici. Pasian tanu, Pasian tapa pipi, na heh mel tawh kilawm lo na hi, bu zakipa sun lo ding na hi. Amen. Pasian tanu tapa pipi, lungkiat mel a nong om demdam tak ciangin ah nuam lo ahi, nang mel ding hi lo na kici. Tunin Topa'n i lim i mel hong khelsak ta hen. Ei tawh a kituak bangin ah Topa'n hong laihsak ta hen. Lawp mel ngiat ding, thadim mel ngiat ding, dam mel ngiat ding, lawhcin mel ngiat ding. Lungdamna thubu mel ngiat ding hi hang. Gospel mel ci ni guai, thum vei, khat, nih, thum. Khat vei lai. Ci ziahziah. Khut bengin ah Topa tawh pahtawina kipia ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa'n tuni-in ah i mel hong khelsak nuam hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A thakin ah Topa'n tuzan hopih kik ta hen. Khai guai, tuni-in Pasian hong piak nop lim le mel bang a hiam cih themkhat gen nuam hi hang. I thubulphuh ahi Roma laikhak a lian 12 a neu 2 bulphuh in, hih sungah bang a hiam hong gen nop taktak, a diakdiakin ah hong gen nop taktak i cih ciangin, amah i purpose statement, Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, hih munah om teng ahi zongin, online pan hong en teng ahi zongin, themkhat Lai Siangtho sim dan a gen pak hi leng, Lai Siangtho i sim ciangin ah, tua i simna Lai Siangtho tang a sau a, a tom ahi zongin, tua sungah gen nop purpose statement khat om hamtang hi. Gen noppi khat om hamtang hi. Tun Roma a lian 12 a neu 2-na i et tak ciangin zong, tang neu khat ahi hangin ah purpose statement, gen nop khat nei hi. Tua a gen nop pen tuzan a en ding hi hang. A tomin ah gen pak ziau leh, hong gen nop taktak pen bang a hiam cih leh, Pasian hong deih, Pasian deih mel, Pasian sutna, Pasian lim le mel, Pasian in hoih a sak lim le mel bang hi ci-in ah hong gen nuam na hi zaw hi. Tuzan tua a gen khawm ding hi. Topa'n bengvakna, na vakna hong pia ta hen. Khai guai, ka sung damin, ka pua damin, ka tangthu damin, ka mailam zong dam hi maw. Ka sung damin, ka pua damin, ka tangthu damin, ka mailam zong dam hi. Thuap li ci thei dia. Sung dam, pua dam, tangthu dam, mailam zong dam. Ci khawm ni, khat, nih, thum. Ka sung damin, ka pua damin, ka tangthu damin, ka mailam zong dam hi. Khat vei lai. Ka sung damin, ka pua damin, ka tangthu. Khat vei lai a tawpna, ka sung damin, ka pua damin, ka tangthu zong damin, ka mailam zong dam hi. Topa'n tuzan tua sung le pua damna a thakin ah hong pia ta hen. Topa hong deih bang a hiam cih i telna tungtawnin Topa'n tuni-in i mailam hong cidamsak ding ahi. I sunglam damsakin, i pualam damsakin, i tangthu zong hong damsak ta ding ahi. Praise the Lord. Hallelujah. Topa thakin ah thupha hong pia ta hen. Pasian hong piak nop lim le mel bang, Pasian hong piak nop nuntakna i cih bang cih tuzan hih purpose statement tungtawnin ah a gen khawm nuam hi hang. Khai guai, i thubulphuh kong sim kik ding ahi. Roma laikhak a lian 12 a neu 2-na. Hih leitung mite bangin na om kei un ci-in ah hong kham hi. Leitung mite bangin om lo ding ci hi. Bang hangin ah leitung mite bangin om lo ding ci a hiam cih leh, leitung ngeina, leitung lim le mel, leitung tawh kisuna nuntak khuasak zia pen Vantung panin Zakepa hehna tawh kidim, thangpaihna tawh kidim, a lungkim thei lo, a sam lam bekbek a en. Tua a guallel tawntung dawimangpa mel sutna ahih manin note tua ci thei lo ding hong ci ahi. A guallelpa sun thei lo ding na kici. A tawkiatpa sun thei lo ding na kici. Hehna thangpaihna, a heh a thangpaipa kisun thei, tawh sun thei lo ding na kici. A heh a thangpaipa sun thei lo ding. Amen. Halleluiah. Sam tawntung a cipa sun thei lo ding hi hang. Tua leitung mite nuntak dan pen i muh pakin, i et pakin ah, nopci i sak hangin ah, hoih i sak hangin ah, pha i sak hangin ah, a tawpna guallelhna, thangpaihna, hehna, lungkiatna, thanemna, phunna, ciakna, lungkim zawh lohna, sam tawntung cih khanzacet, tua feeling tawh a tawpna ciang a kikhup ding hi lel ngel ahi. Bang hang a hiam cihleh leitungin a na zuihzuihpa pen van pan Zakepa, vantung mi Zakepa ahih manin tuapa mah a kisun hi gige hi. Piangthaknu, tuni in na zumel na zamel tawh kilawm lo na hi. Piangthaknu, piangthakpa, tuni in ah na zuautat mel, na kheltat mel tawh kisun lo na hi. Piangthaknu, piangthakpa, tuni in na gitloh mel tawh nang kisun lo na hi. Pasian tanu tapa pen a dik ngiat dingin a kilawm na hi. A lungduai ngiat, a thuak zo ngiat ding, a hat ngiat dingin a kilawm na hi. Halleluiah. Teci pang, teci a pang ziahziah, a thahat, amen, a lungdam ding tua mel tawh a kilawm na hi. Amen. Amen. Piangthak bombitolh om thei nawn lo ding na kici. Bang hangin a piangthak bombitolh pahpah? Ei a lo pen teng hi ve hang. Tun tua a leitung bombi pen teng nawn lo ding hi ta. Ei tawh a kituak pen teng lengah fit saih lian ding na kici. Fit saih lian ding. Halleluiah. Jesu mel tawh nang kilawm na hi. Lungdamna thubu pua dingin a kilawmpa kilawmnu na hi. Lungdam tawntung na kici. Kipak tawntung na kici. Maitai tawntung na kici. Khut bengin a Topa min kipahtawi ta hen. Halleluiah. Khaiguai, hih leitung mite tawh kibangin amau lim, amau mel danin, amau samzep dan peuh, amau tat dan peuh, amau nek dan, dawn dan, om dan, khawl dan, zulzul laplap peuh, tuate peuh mah na om kei un. Piangthak bombitolh a om loh nading ahi. Amen. Tua bu zakiapa mel pen pi et zenzen lo ding hong ci ahi. Sangnaupangte, nungak tangvalte, college ah, university ah i kah tak ciangin ah, i lawm i gualte, a tul a zate ut bangin ah gamta in a om phial zongun amaute eng lo ding na hi. Amen. Nungak tangvalte, tuate eng thei lo ding hi. Tuate pen ei tawh kilawm lo ahi. Ei pen bang tawh kilawm hiam cihleh Jesu mel tawh kilawm hi hang. Lungdamna tawh kilawmte hi hang. Halleluiah. Ei tawh fit saih mah teel ding hi hang. Praise the Lord. Topan thupha hong pia ta hen. Leitung mite tatdan, amau omdan, amaute nikten puansilh dan, amaute nekdan, dawndan, kheltat dan, tua bang dan peuhmah in om kei un. Bang hang? Ei tawh kilawm lo, ei tawh kituak lo limlim hi hang. Amen. Tua ahih leh bang ci ding? A hoih, a deihhuai, a kicing ahi Pasian deihna, tua Pasian deihna tawh a kituak, a hoih, a deihhuai, a sanhuai, a kicing, tua Pasian i deihna, tua Pasian deihna pen bangci dante hiam ci-in na khentel theih nading uh, ahih kei leh tua na theih theih nading uh, na phawk theih nadingun na lungsim uh bawlthakin na lim uh na kilamdangsak un. Be transformed. Na lim uh kilamdangsak un. Tuni-in ah Topan lim kilamdan hun hong pia ta hen. I zia i za hong kilamdangsak ta hen. I nuihdan bek zong kilamdangsak ta hen. Khutvi khevik bek zong kilamdangsak ta hen. I nek i dawndan zong kilamdangsak ta hen. I silh i tendan zong Topan kilamdangsak ta hen. I om i khawldan bek, i luhek bek zong Topan kilamdangsak ta hen. Na nuih mai bekin mite suaktasak ta hen. Na khutvik na khevik bekin mite thangkhau sutat ta hen. Na nuih mai bekin mite gupngah khamuanna pia ta hen. Na naksiat nangawn na vengte khamuanna hi ta hen na kici. Amen. Topan thupha hong pia ta hen. Khaiguai, tuni-in hih Lai Siangtho sungah purpose statement hong gennop taktak bangteng a hiam cihleh, Pasian deihna tawh a kituak lim le mel hi. Tua Pasian deihna tawh a kituak lim le mel pen khatna a hoih ci hi. Nihna a deihhuai ci hi. A thumna a kicing ci hi. Hoih in, deihhuai in, kicing hi cih kammal thum tuni-in ah a ciahpih ding hi ci-in hih panin ah kong genkhol hi. Pasian hong deihsak mi piangthakpa, mi piangthaknu, Jesu a neipa, Jesu a neinu, lungdamna thubu ngahna ding i kicih buangin Tuni-in ah i zia i za ding. Halleluiah na kici. Lungdamna thubu nga lususu lo na kici. Kam Kheni Tedim labupi pen nai sin gei kipai. Ei pawl lungdamna thubu pen biakinn sungah lusu in ah kipai sam lo ding hi maw? Amen. Lungdamna thubu ngana i hih buangin tuni-in i lim i lai ding, i lim i mel ding bangci ding? Hih kammal thum cahpih ding hi hang. Hoih, deihhuai, kicing cih kammal thumte tuni-in ah cahpih ding hi hang. Tuni-in ah Pasian in eite adingin ah bangci dan hong deihsak a hiam cih leh a hoih penpen mah hong deihsak hi. Amen. Amen. Hong ci vo guai. Topa in kei deih mah sangin a hoihzaw hong deihsak hi. Ka Pasian in ka tanu ka tapate mailam ding kei deihsak mah sangin a hoihzaw hong deihsak hi. Tuni-in Topa in eite ading bang hong deihsak a hiam cih leh a hoih penpen mah hong deihsak tawntung hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian hong deihsakna ahi ding zahin ka tel theih ma-in ka huaiham suak tawntung hi. An nek ding bek nangawn pen ka kham ding hi napi-in ka veilamin a valin ka puak sawm zel hi. Bang hang? Huaihamna lungsim bei lo. Kei ading ten khat silh khat man khin napi-in a valin khat puak beh nuam hi. Bang hang? A kik ciangin nei nawn kei kha leng cih lungkhamna tawh ka huaiham suak den hi. Ahi zongin Topa hong deihsakna ka tel takteh kei huaihamna pen ama hong deihsakna zah tawh pi ciang ka va teh takteh cinvom cia zong na pha lo. Topa hong deihsakna ka tel takteh kei huaihamna pen thamtham lel na hi, huaiham tak nawn lo na kici. Tuni-in Topa in eite ading hong huaihamna zah tel hi leh ei huaiham khawng pen val khawng lel hi lel hi. Nang huaiham val khawng lel na kici, zumhuai lel na kici. Topa hong deihsakna kei ading hong huaihamna zah ka tel tak ciangin ah huaiham kul het lo ka ahih lam ka phawk kik hi. Huaiham kul lo hi. Bang hang? Eite ading hong huaiham mahmah pan a hoih penpen hong huaiham a hong deihsak ahih manin nang huaiham pen val khawng lel hi. Amen. Halleluiah. Tuni-in Topa in hong deihsak pen a hoih ci-in ah na hoih mah hong deihsak i Topa ahi. Praise the Lord. Mi huaiham penpen pa nangawnin ama sung piang a ta adingin suangtum pia ngei lo hi, moh mah pia hi. Mi huaiham penpen veng le paamte huang a va kek den kei. Veng le paamte huang pen letmat khat letmat a va kek den, tua zah leitang nangawn a huaiham pan ah ama sung piang tate ading ahih nak leh gulpi pia ngei lo hi, ngasa mah pia hi. Tuni-in mi huaiham pen pan zong ama tate tungah a hoihzaw mah, a phazaw mah, a tamzaw mah deihsak ahih leh tuate tawh a kiteh vet lo ding vana i Pan hong deihsak zaw lai ahi. I huaiham a val khong na kici, na kihehnem, na kihilh, na kikiu, a kisam, bil na kinuaisak. Amen. Tua manin tun piangthak pipi pen huaiham mel tawh kituak lo hi hang. Bang hang? Ei huaiham sa-in hong huaiham zaw pa om ahih manin ei a val khong lel hi. Halleluiah. Hong ci vo guai, keima huaiham mah sangin Topa hong huaihamna, kei ading ama hong huaihamna, ka innkuan ading ama hong huaihamna tamzaw lai ahi. Tua hi leh kei huaiham pen bang? Val khong na kici, val khong lel hi. Hih thuthuk Topan a nuntakpih thei dingin thupha hong pia ta hen. Pasian in bang a hiam hong deihsak? A hoih penpen mah hong deihsak hi. En zong a hoih pen deih hi hang, ahi hang ama hong deihsak pen tua sangin hong hoih zaw lai ding ahi. Amen. Amen. Topan thupha hong pia ta hen. A taktak a hoih a kicing, a hoih a deihhuai a kicing hih kammal thum ah a hoih cih kammal pen mihingte hong bawl limlima Pasian i design ahi. Tu laitak lian a limlangpi mai-ah na ding inla na ki-en kik dih. Tua na si thu mel, na si khang mel, tua i Covid mel, i na si chaung su mel. Uino lungleng ci veng maw? Zawh ngeu buk vei mel. Tua deidai dih zenzen pen Pasian i design hi lo ahi. Dawimangpa khem mel hi zaw hi tua pen. Piancil limlim Pasian in hong piak pen good, hoih hi den hi. Ni masa ni bang ci, a nih veina bang ci, a thum veina, a li veina, a nga veina, a guk veina, a tawpna taktak ah tua pen Pasian i hong piak sawm le hong piak ngei pen hi zaw hi. Khut beng in ah muak ziahziah. Khai guai, hoih bekbek guk vei ci ding, a sagih veina hoih mahmah ci ding. Khat, nih, thum. Hoih, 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 hoih mahmah hi. Kua in ci? Pasian in ci hi. Tua dingin ah eite design hong bawl hi zen hi. Tua limlangpi mai na ken kik, tua pheiphai pen Pasian hong piak nop pen hi lo hi. Dawimangpa khem a, a muktu pen ahi ve tua. Tua pen, tua pen ne ta, hei, hong zuau kawh, hong khem kawh ci-in a kikawk ding ahi ve. Amen. Tua na na si chang su yo pen khemna hi-in Pasian hong piak nop taktak pen hoih sagih vei kici-in, a sagih veina hoih mahmah kici lai ahi. Tuni-in tua hoih na bangkua hong ciah kik ta hen. Hoih mahmah pen na inn sung hong ciah kik ta hen. Tua hoih mahmah design, mula original design tuni-in na nasepna phualna maban ah hong ciah kik ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n minthanna tang ta hen. Pasian in bang hiam hong deihsak? A hoih, a deihhuai, a kicing hong deihsak hi. A hoih i cih ciangin a tung a pat pek pan kipan a piak dingah a na gel. Dawimangpa khem mang kha ahih manin tua bu zakia pen um kha mawkmawk, lau kha mawkmawk. Humpi kineih keltalpi pen en a humpi sakhial kha na kici. Humpi kineih keltalpi peuh na kici. Tua dangkhi, dangkhi, humpi kineih a dangkhi pen na a humpi sak kha, na na lai, ama nung na na zui khaikhai na hih manin tua limlang mai-ah hong nuihsa in pheiphai pen a suak na hi ta ve. Tun a thuman tel ta ahih manin tua thuman thutakin hong suaktasak ding ahi. Nang mel pen humpi kineih tua keltal pen ding hi lo ahi na kici. Humpi kineih keltal pen ding hi lo ahi. Babylon tausang kilam a man nai lo a bangsam pen hi lo ahi. Kamsangpa'n bang ci, i lim i mel hong gen takteh, moh kemkem in a khat lam min kang gawp in ah, kang deu gawp napi in a khat lam pen min mahmah lo tawh na kibang uh hi hong ci hi. A khat lam pen min lua kisa, kang deu mang in a khat lam ah min peuhmah lo. Jeremiah in ci leuleu, i lim i mel pen bang tawh kibang ci. Leibel a kisat kham a themnen bang tawh kibang ci. Ei lah kipuahpuah, kipuah, tua leibel kisat kham peuh na kici. A bangsampi zen hi ve. Tua pen koi pan hong pai a hiam cih leh dawimangpa khemna, tua bu zakia pa i upkhelh pan kipan a kipan hi zen hi. Tuni-in ah Topa in tua i mel hong khelsak kik ding ahi. I zia i dante hong khelsak kik ding ahi. I nuntak khuasak zia mahmah Topa in kilamdangsak ding a, na husan zing na thawh in hong kilamdang ta ding ahi. Topa hong piak nop pen tua leibel kang deu a phel lam, a phel lang kitam pen hi lo zaw in, hoih sagih vei, a sagih veina hoih mahmah pen hi zaw hi. Amen. Amen. Tuni-in nang na hoih deih na kisa a, tate ading zong na hoih mah na huaiham ahi. Ahi hang ama huaihamna lianzaw lai ahi. Amen. I tate ading ei deihsakna sang ama hong deihsak na hoih tamzaw lai hi. Topa khusa vai khempeuh ap thei ding tuzan a kizawn hi. Topa in thupha hong pia ta hen. A taktak Pasian in tua na hoih hong piak nop pen is a creation out of God's best. Creation out of God's best. Pasian hih theih tawpna sung pan hong piak a hoih penpen hong kipia nuam hi zen hi. Limsuai siampa in ah ama soih theih tawp a hoih penpen hong soih takteh dollar tul then tampi takin ah kizuakin kikhawng mawk hi. Bang hang? Limsuai siampa in ama siam theih tawpin ah a soih ahih manin ah manpha kisa hi. Nang le kei i hih leh Pasian in ama sep theih, hih theih tawp, his best, ama hoih thawh theih tawp sung panin hong piansak hi zen na hi. You are the creation out of God's best. Amen. Hoih na kisa na kici. A nang kan om lo na kici. Nangmah ithuai pen ngaih bang pen na kici. Halleluiah, halleluiah. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tun bangmah ka kisam kei ci-in ah, tua a kisam, a bangsam, a kizo nai lo Babel tausang lim a sun pen nial ding na hi. A kisam lam zaw pen nial ding na hi. Topa hong piak tua a kicing a hoih mahmah pen tuni-in nuntakpih ding hi hang. Amen. Calvary singkhuam na na en kik un. Satkhapna a thuak Pasian Tapa kimu thei ding ahi. Bang dingin ah Pasian Tapa a lu pan a khe dong satkhapna na na thuakin lukun ngiungeu sa-in na na si a hiam cih leh, Pasian i hoih penna sung panin i Satan ding tua na hoih i ngah kik theih nading hong leina hi zen hi. Amen. Amen. En na hoih i deih a, ei deih mah sangin ah hong huaiham zaw tua Topa'n minthanna tang ta hen. Pasian i hong deihsak nuntak lim le mel khuasak zia i cih bang the best. Tua a hoih pen ahi ve. Pasian deihna i cih bang ei a ding a hoih pen mah hi tawntung pah lel hi. Praise the Lord. Hallelujah. Khai guai i khut i khe thupha pia ni, na khut hong ho vo. Tuni a kihong hih khut sungah Topan na hoih tampi tak hong behlap ta hen. I theih ngeisa na hoih ahi a, i theih ngei nai loh na hoihte Topan hih khut sungah neihkhuan, painzainkhuin, possession, neihkhuan Topan hong pia ta hen. Hih khut hih khe hih nuntakna na hoih tawh a kizem nuntakna Topan suaksak ta hen. Nang na hoih deihin na khut zanin khutdawh na ngen a, nang lunggulhna sangin ah Topan a tamzaw in hong pia lai ding ahi. Nang ngetzah sangin a tamzaw hong pia nuam Topa min hih khut hangin ah kipahtawi ta hen. Khut bengin ah Topa tawh lungdam ko ni guai. Hallelujah, hallelujah. Tua ahih manin ah Piancil khat vei en kik leng, Pasian in mihing nuntak hu muam in ah mihing hin khuasak zia ding, i lim i mel, i lim i lai ding, i zia i tong ding a na bawl lai-in equation khat na na koih hi. Nimia jen khat na na koih hi. Bang na na ci hiam cih leh, eima lim, eima mel tawh kisunin, mun khat ah na na ci in, eima lim, eima mel bangin na na ci tektek hi. Kisunin bangin na na ci tektek hi. Tua kisun, kibang cih kammal pen mathematical symbol, tenja, tengeda in a khek ding hi leng equation cihna hi. Kikim cihna hi. Amen. Pasian in mihing hong bawl lai-in, mihing hin khuasak zia ding hong bawl lai-in, tua ahi lengluang ding, a giautau ding, a genthei ding, a kap ding, khitui nulnul leltak ding, a menmen ding, a phunphun ding, a ciakciak ding, a nuaknuak ding, a lungkia a thanem leltak ding, tua bang dan peuhmah in hong bawl hi lo ahi. Amah tawh equation bawl a hong piansak hi. Hallelujah. Hong zui, Topa bawk khat, kei bawk khat. Tua pen equation ahi. Topa bak khat, kei bak khat. Tua pen equation ahi. Amen. Ei pawl pen bangci, i nun mongphu ding ci-in ah, ma tangtang khat le piang a tangtang nih hong pia. Na nau tawh hawm uh hong ci. Ei pen sangkah sam i hih cianga a koi tamzaw, a koi tawmzaw cih thei. Sangkah lo i nau sam, nau, nau, nang a nau zaw a tamzaw la uh cin pianga a tang nih pen pia, a tamzaw pen pia. En a mat tang pen la. A koi tamzaw, a tang nih pen tamzaw maw, a tang khat zaw pen tamzaw. Tua pen kuan thei, en thei. I nau in pen nih pen tam sa pah. Nuam lua, ka u in a tamzaw hong pia ci de. En a tamzaw, tua pen i kimhawm ahi maw ci phei lailai. Eite kimhawm tua dan ahi ve. En bak nga i gaih khit takteh i vengte bak khat va kholhin i kimhawm ahi maw ci phei lailai. Tua pen eite equation. A iang Pasian equation pen tua dan hi lo. Aman bawk khat a suan ciangin ah nang zong bawk khat hong suansak lian hi. Aman siavuan puan a silh leh nang zong siavuan puan hong silhsak lian ahi. Aman bak khat a nek ciangin ah nang zong bak khat hong pia lian ahi. Pasian in mihingte hin khuasak zia ding hong bawl lai-in amah tawh liangko kikim sitset dingin ah equation a na bawl ngiat ahi. A hoih penpen pia nuam i Topan minthanna tang ta hen. Ama a teng hong neisak nuam Topan minthanna tang ta hen. Tunin Jesu sung i ngah kik tua teng ahi. Halleluiah. Ei huaiham mah sangin ama hong piak nop pen hoih zaw lai ahi. Bang ahi ama hong piak nop, ama a teng khempeuh hong pia nuam hi zen hi. Topan minthanna tang ta hen. Tu khit tak ciangin huihsia guahsia in zong hong et tak ciangin ah hong zahtak ta hen. Khut na lap leh huihpi nung nungkik zo ta hen. Bang hang, a nang hong mu ding hi nawn lo a, a nang Pa Thang Bawi hong mu ding hi nawn lo a, Pasian tapa no, Pasian no pen in ah hong awi kei hi ci-a a kilehkik ding hi zen ahi ve. A nang le kei hong muh takteh bang zahtak kai mah ding, tua buza kipa sun leltak. A hiang tun a ban hong et takteh tua buza kipa pen mu nawn lo ding, Pasian no pen hong mu ding na hi ta. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng a tua Topa kipahtawi ta hen. Na hoih, Pasian hong deihsak bang, Pasian hong piaknop lim le mel i cih bang, amah a sun kingkeng a hoih penpen ama hong piaknop hi pah lel hi. Nihna ah, a hoih a cih khit ciangin ah bang ci ta, a nihna ah a deihhuai ci hi. A deihhuai ci hi. A deihhuai cih ciangin ah lungkimhuai mahmah pen a gen ahi ve. Lungkimhuai mahmah pen a gen nuam ahi ve. Ei zong nu le pa lungkim a ta zo ngap lo i tate khatpeuh i lung hong kimsak takteh nuam pah hemham sam hi veng maw? Ung en guaguaguaw a kibang na kici. Nu le pa lungkimsak zo ngap lo. I taten ei hong lungkimsak leh kinuam he mammawk ahi ve. Ei zong a thumang pen dan khat a paupak huauhuau sei ve. Ko ka neu lai un ah ci makmak in ah a thumang dan khat i tate thu hilh mawkmawk. I nu dam lai leh vutsing na kici. Hi mah lo maw mite guai, en thu i mang kei loh hangin i tate i thu hong mangin hong lungkimsak leh kinuam veve sam ahi. Khai hih munah a deihhuai a cih ciangin ah tua a lungkimhuai pen a gen ahi ve. Kua lungkimhuai hi ding? Na innveng, na innsak, na innkhangte a cihna hi lo zaw in hong piangsakpa muhna a lungkimhuai nuntakna pen a gen nuam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A hoih a cih ciangin ah Pasian sutkikna pen a gen hi a, a deihhuai a cih ciangin ah Pasian i lungkimna pen a gen ahi ve. Praise the Lord. Tuni-in na nuih bek nangawn Topa lungdam ding hi ta hi. Na khut nong vik bek nangawn pen Topa lungkim zo ding hi zen hi. Na kilumkhuk nangawn, ei ka tapa in hih zahin hong um maw ci-a thupha hong piak beh ding hi zen ahi ve. Amen. Nidang a pen Pasian i lungkimsak loh ding lau. Hih ci kha leng Topa heh kha leh hi den kei. Hih ci leng hi leh na phei pai leng Topa heh kha leh. Hih ci leng Topa lungkim kei kha leh. Aw hih ci leng Topa heh kha leh cih vive tawh van gik puak a puta in. Tun tua ci nawn lo ding. Na lusuk bek nangawn, aw ka tapa in ah ka inn siangtho pen ka pa inn cih tel hi ta hong cihna mel kithei lo ahi ve. Lawmte kitai, biakinn sung lusuk a ci leh mawngmawk ka pa inn sung hi, thal lup lai ning a cih danin. Tunin Jonah thumang lo pa zong sun lo hi. Thumang lo pa Jonah in bang ci phiu veu? Kei tuipi sungah hong khia ve vua, na tui uh, na huih uh dai ziau ding hi ve, ci ziau se hi ve. Pasian a tel dan bang hang? Amah patau lo. Tuipi tawh ah ama kigupkhiat nang ngapi khat a meng kipia khin ahi lam aman um hi. Amen. Thumang lo Jonah nangawn tuk lo na kici. Ei pua ban thumangin hi ken kan in ah Pasian dan i tuah ding lau in ah tui sungah hong khia vo peuhmah bang ci ngam peuhmah ding. Thumang lo Jonah upna zah zong um lo zen hi ve en. Tuipi sungah hong khia ding, no zong na huih dai ding, kei zong bang hiam khat sungah Topa'n hong kem in suakta ziau ding a ci lel ahi ve. Amen. Halleluiah. Ute naute, tu pan kipan na tatna khempeuh ah Topa lungkim ta ding ahi. Nidang in ah Topa i lungkimsak loh ding lau in ah patau hi hang. Kei bang pen Pasian nasem pipi pen Topa a lungkim loh ding lau ka hih manin ah ki-busy sak mahmah in khat vitak stress thei mawk ka hi ve, stress out thei. Bang hang? Sem kei leng Topa heh kha leh ci mawk in ah sun a zan a tua teng tawh ka van hong gik lo mahmah. Ka zi ka ta nangawn in zong gim lo mahmah teh hong ci hi ta. Ahi zongin ah Topa lungkimna pen tua ahih loh lam ka tel takteh tun ka van zang lua hi ta. Ka nuih hiuhiau nangawn pen Topa lungdam hi ta. Khutme ka sai nangawn pen Topa nuam ahih lam ka tel takteh ka van hong zang lua hi ta. Nei ci, nei ci. Ei, tua bek nangawn zong Topa lungdam ding hi ta hi ve tun ah. Halleluiah. Nidang a pen kidop suk kidop toh mate. Kidop suk kidop toh. Kawlpi pan a Zangkong manlongpi tuang suk in ah zan tawntung a pai hi mawk sam ahih manin ah a mawtaw neite in ah passenger te, passenger teng a phiauphihna, entertain nang a zatlan, Kawl zatlan khawng hong lak. Tua nangawn en ngam lo. En kha leng ka Topa'n hong awi kei kha leh. A mai a kilak pen en suk lel hi napi in en ngam mahmah lo. A lente a love song teng hong pai lai. Bil hum lawmlawm ding lai thei sam lo. A tua teng pen hih kha leng va en kha leng Topa'n hong awi kei inteh a ci dan hi. Te kideu kidawm cih takteh ut peuh in ah gamta ni ci ahi lo hangin ah i tapidaw nuntakna pen, i Pasian nasem nuntakna pen kigak lo mahmah, van gik lo mahmah. Ahi hang Topa lungkimna pen tua na hi lo. Topa lungkimna pen singlamteh tawh a kibua sisan maltakna ah na hi ziau. Tua sisan maltakna nuai-ah, tua sisan maltakna i liahna sungah ka om takteh ka ihmut nangawn Topa lungkim hi ta. Ka lampai nangawn Topa lungkim hi ta. Tua Jesu muanna le Jesu Topa a nei-a ka gamtatna khempeuh pen Pasian in a Jesu tangah hong sang na hi ta. A deihhuai tua pen Pasian hong piak nop hi a, Pasian lungkimna pen a kigen hi in ah, Pasian lungkimna pen zon ham hiau lo. Jesu a kici huang sungah a omte adingin ah zon ham lo hi. Jesu kepna sungah bittakin na om nak leh, sisan liahna nuai-ah bittakin ah nong khawl nak leh Pasian lungkimna haksa lo hi. Tua na lusuk khak bek nangawn zong hehna hong om lo hi. Amen. Sia Thang San zong phamawhsak kei na kici. Tua na lusuk sia phamawhsak kei na kici. Guahzu hi ven na kici. Amen. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. A deihhuai hih Pasian i hong piak nop nuntak khuasak zia lim le lai a deihhuai cih pen Pasian a lungkimsak nuntakna pen a gen hi a. Ahi zongin ah kei thu in Pasian lungkimsak ding ka kingaihsut takteh ka van gik mahmah hi. Pasian pito bangci lungkimsak mawk ding. Pasian pito kei lel in bangci lungkimsak mawk ding. Haksa mahmah hi. Tua ban ka Christian life pen van gik lo ding hi ta. Ahi zongin Jesu ka up ciuciau Pasian lungdam ahih lam ka tel takteh ka ihmut hong nuam hi. Ka nuih nangawn pen nuih kham pan zen ka vi tua takteh. Nidang pen nu sikan nuai pan khang kia i man i kah nangawn pen sikan tawh kikap. I nuih nangawn sikan tawh kinui. Tun Jesu ka up ciuciau, ka san ciuciau teng i Topa lungkim ahih lam ka phawk takteh nuih nangawn kikham ta hi ve. Kai nuih kham takin hong nuisin dih uh khat nih thum. Nidangah ka tapidaw nuntakna tua bangna nuih om thei ngei lo. Hi. Cih ciang Pasian lungkim loh khak ding, Pasian heh khak ding kilau lua. Ahi hang Pasian lungkimna pen Jesu na up ciuciauna pen na hi. Ka nung pan hong zui vo. Jesu ka pom khak, Jesu ka san khak, Jesu ka up khak mah ka pil kiukiauna hi. Mi tampi takten Pasian lungkimsak sawm. Judah miten a khang a khang a Pasian lungkim nang lampi zong uh. Pasian a lungkimsak sawm Paul uh bang pen Pasian lungkimsak sawm lua kisa mi that kha zezen hi. Pasian a lungkimsak nop luat man ahi ve. Ahi zongin ah amaute muh zawh loh thusim a mu i hih manin ei pen a pil kiukiau hi zen hi hang. Khai hong ci kik, Jesu ka up khak ka pil kiukiauna hi. Halleluiah. Bang hang Jesu i up ziau takteh Pasian pito ei tungah hong lungdam hi zen hi. Noah teembaw-pi lam zah tawh zakim a Topa in ah credit hong pia ziau zen hi. Jesu na up ciuciau pen Mosi Sabbath khantawn a tan zah tawh na mat hong kikimsak hi zen hi. Sia Thang San i course i lak dan in a kici. Ka Zoom sang kah vum aw, mat tampipi ken hong pel ding ka hi. Amen. Sia Thang San course ah mat piak dan ahi ve. Themkhat na hih ziau pen tampipi hong kipia ziau ding ahi ve. Ka thusim, ka thusim online pan kong gen. Jesu i up ciuciau pen Abraham in a khang a khang a, a vun at tawh Pasian in zakim a mat hong pia hi zen hi. Grading hong pia hi zen hi. Halleluiah. Na kici tua mat a cil khe mahmah. Na school teacher sangin ah Jesu ma et zaw na kici. Grading good grade deih a, mate good grade deih a, i siate ma et khankhan, ma et phanphan hi veng maw. Ngah tuan ngap lo mate. Topa pen Jesu na up ziau tak ciang maw, the best grade hong pia ziau na na hi. Noah i kum 100 teembaw lam tawh nang na mat kikim hi ziau. Halleluiah. Mosi in khantawn Sabbath a tan mah tawh Jesu na up pen kikimsak hi ziau. Tuate Jesu na up khak ciuciau pen na pil kiukiau nai zen ahi ve. Mipilnu mipilpa na kici, na kinoset pah. Mipilpa mipilnu na kinoset. Amen, amen. Halleluiah. Kuaman thudot in hong neih loh hang en phamawh sase lo. Jesu i theih khak man Pasian lungkimna a ngah ahih manin ei pen a pil hi mawk hi ve tun. Kuama lungkimsak zawh loh Pasian a lungkimsakte i hi. A deihhuai cih ciang Pasian lungkimna pen a kigen ahi. Jesu sungah i ngah tua pen Pasian in a nuntakpih dingin hong deihna hi. Amen. Pasian nang tungah kei tawh lungkim ahih manin nang zong tun lungkim kisin ding hi ta. Kei tungah Pasian nangawn lungkim ahih leh bang a hiam a kisam, bang a hiam ka phunphun ding, tua a kisam lampang pen bangci ding? Kei ding hi ci nial ding hi ta. Halleluiah. Bangmah ka kisam, bangmah ka kisam, tua a sam lam pen bangci ding? Bang hang? Pasian pito nangawn in Noah bangin kum 100 teembaw lam hong ci nawn loin Jesu na up takteh hong lungkim ahih nungsang a nang pheiphai zong na lungkim ding peuh hi lel na kici. Amen. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Thumna ah a kicing ci hi. Pasian hong deihsak nuntak khuasak zia pen bang a kicing hi ding. Perfect hi ding, kicing ding hi ngiat. Kicinna pen ahi. Bang hang hiam cih leh mihingte i nuntakna pen sunglam a hawmpi a, a gamtangtang hi ve. Sikbung zong ging luakluak hi ci leh a sungah bangmah a om loh man hi zen ahi ve. Aw, na nuaknuak na hanhan thei ta ngei na kici. Zingthawh mahmah na aw a kizak tun thei pah lian ngei na kici. A hawm vive om khawm ahih cianga inn sungah pulung palang gamlum pha deuh ahi ve. Himah lo maw guai, na sikbung sungah zong tui bangmah koih lo, a dimin bang le khaw ging pha deuh ahi maw, pulung palang ci ahi ve. Aw, ong telsiam ngei na kici. Kei a khial zaw hi ngei na kici dep. Tua a hawmpi hi ven, pulung palang sa mah lo ding a maw. I nuntakna pen a hawmpi ahi. Tua min tunin Pasian in a hawmpi a kum thak i kai ding deih lo hi. A hawmpi tawh piangthak nu piangthak pa i nuntak ding ong deih lo hi. Dim sitset ding ci ong deih hi. Dim sitset ding, lungdamna tawh kidim ding. Thupha tawh kidim ding. Damna kisamte tungah damna thupha puak ding. Tawntung nuntakna kisamte tawh tawntung nuntakna luangkhiasak ziahziah ding. Lungnopna pia ding, daihna pia ding, lametna pia ding. Amen. A kitawng, a kihau a om leh zong kilemsak ding hi lai. Tuate nang zong mi tawh kitawngtawng nawn lo kong ci ve na kici pah. Mi tawh a kilemsak ding pipi, mi tawh ei kitawngtawng lai mawk hi ve tun. Piangthak nu, piangthak pa kilawm kei lua na kici. Amen. Mi tha pia ding penpen tun nang menmen mawk bang, na lim na mel kituak e piangthak bom bi tawh tawh kibang na kici. Tun ei pen mi thapiakna, thahatna tawh kidim ding hi ta. A thanemten ong lawnkhak bek nangawn pen tha ngah zo tanghial ding hi ta. Teci ong pang lai ning oi, mun khat koi teng hiam khat teci ka pan khat. Pasian in thupha ong piak ong zat takte, i nuntakna ama Kha Siangtho tawh ong kidimsak takte maw, i neih zong mite ading nuntakna suak, i zawn i neih loh zong mite ading nuntakna suak thei hi. Mawtaw brand hoih mahmah na lei leh na vengte adingah thangahna suak ta hen. Mawtaw na brand na laih zo nai kei a, mileage teng nih bang na hawl lenlen leh zong ong mukhate adingah tenkhansa thangahna suak veve ta hen. Kei pen ka neu lai nai deih mahmah citciat hi. Ka pa khualzin peuh leh nai a vaikhak din tua leh kei pen ka khangual sung nai nei baih pawl hi dep kai ve, battery nai. Pai toto ci nei guai, pai toto. Tua leh Pasian na ka sep takteh khatvei mission conference adingah fundraise kawma hun zang ding kisam. Crusade bawl. Crusade bawl inah piakkhiatna gengen in en i va piak loh pen hi thei sam lo ei ve maw. Pia vo, pia vo ci kei pong in en bangmah pia kei mawng hi thei lo. Tua leh ka kivelvel takteh ka ci tungah kei ading ka na hoih penpen. Siate tua lai US pai cih khawng pen vantung mi cia a kidawn ei ve maw. US pen hong ciah siate na nai hong puak khiukheu khat a om inah. Deih mahmah sam kai ve. Ai a US i pai loh hanga US paite nai hi mawk cianga a US gimnam veve cianga vantung mi gimnam lai sam ve cianga Kawlpi airport dima a kidawl hi ve. No tun tua gamah a teng hi zen na ve ua guai. Vantung mi note na kici, vantung mi note na kici. Deih mahmah sam. Eng tua ni pen fundraise ni zan aih mana cih mah. En piakhia vo ci mawk mawk pon bangmah pia kei mawk leng hi lo a te ci ka zong. Ka neih, ka neih, ka man, manpha ka sak pen men ka kivel takteh. Ka le ka dong lah ka nai zah man sam lo dinga. Ka puanten tua India puanten a pate. A nung bang pan meipi, meipi koih kha lengah a senpi pha lote. Meipi mai-ah a kiding ngam lote. Ai cia a tua pen vak hi thei lo. Ka ci tungah ka manpha penpen ka phutna, ka khutbuh nai bek om ai cia tua khesuk. Tua le a sawt lo a nai a thak khat ngah a hoih zawngah tua pan nih vei thu vei teci pan ding ngom e. Nuamsa lo ta zong sang zek hi ta. Hih peleng a hoih zaw hong pai hi hi ta hi ve. Tua le khat vei mah pe leuleu. Tua pen papi kei ta. Ka innkuanpih nun tua cici ken om maihna tawh kibang hong ci, hong ci phiat hong kho e. Ken pen nuam na sa lo ta e. A hoih zaw hong pai ding hi mawk a cianga. Tua le tua nai a sah beubaute hinah pe leuleu. A kha khat khit takte lah a thak hong tung thei lo. Kha nih a thak hong tung lo. Kha thum a thak hong tung nawn lo. Innkuanpihten kong awi ve ci ta. Kum khat sawt ta nai a thak mahmah hong leisak ding om lo. Letsong lang pai thei nawn lo. Kei zong ka khut bel ken kei sam. Tua le ni khat ka khut awng pih mah pulpit tung pana inn lamah pawlpi kem a ka om laitak hi inah. Deihpha kun ka zat ziahziah. Tua ni kua hong kikhawm cih ken a vekpi a tel khin lo. A tawng nungah Pasian nasem khat mah. Pasian naseppihte a lungkia mahmah. Lungkia Pasian nasep a tawp sawm khat hong kikhawm na na hi gige ken thei kha lo. A tua pen ka hun zatna hong et kawmkawm a ka khut teng pen ka khut a awn teng khawng na na mu. Ama hong muhna pen a nu a pa zong a kumpi nasem hi sam ite a nu a pan guanzo mahmah ding ci a kei hong pi muh mahmah hi. Ei la upna tawh a nungta. Nu le pa tawh nungta lo, upna tawh nungta. Amau i nu i pa i inn khawng maw, i pianna inn khawng a muh takte a nei ziahziah ding hong sa. Hi peuhmah lo, i pianna inn tawh nungta lo, van innpi tawh nungta hi mawk i ciang. A tua le ka khut ah nai a om loh lam aman na na thei. Tua le amah kiphawk. Aman zong a nuntakna nei lo lo mahmah ahih manin a deih gawh tamin, nai a deih tawh, suit a deih tawh, tampi tak a deih pen a ngah loh takte lungkia hi mawk ahi ve. Pasian nasemte zong a kilungkia thei mahmah hi ei guai, tha i piak ding, thu ngetsak ding. Tua pen ka khut ah a awng keh a muh takte amah le amah Kha Siangtho hopihna na na ngah. En in, nai khat lawmlawm a nei lah ding hi lo kha ding a, nai but lo a, hau zo dam zo cih gen veve lai ci a man tha na na ngah. En zong lai hun i zate i huih khiam sam lo i ve maw? Huih khiam lo hi lel. Huih khiam lo i ciang a kuaman zong bangmah ci thei tuan lo, en khiam lo hi ve hang. Amen. Tua khit zawh kha khat khit takte inn ah hong hawh in a teci hong pang hi khitui naptui tawh. Aw, i neih zong Topan thupha hong piaksak leh mite thupha suak, i neih loh nangawn zong mi khat i kikhelna le kilamthakna suak thei hi. Tunin Topan tua dan hong kidimsak ta hen. Na neih ni-in zong hong kidimsak hen. Na neih lohna nangawn zong hong kidimsak lai ta hen. Halleluiah. Bang tawh kidim leng tua ci ding a hiam cih leh Kha Siangtho tawh kidim leng. Tua mi teng munah a kicing a cih ciangin ah ei kicin zawh thu a gen hi lo ahi. Thangsan kicing lo ahi. A neih omin a neih zawh loh om hi. A deih omin a deih khempeuh zong ngah tuan lo ahi. Amah kicing lo ahi. Kicinna cih ciang bang pen a gen a hiam cih leh i sungah hong teng Kha Siangtho tawh kidim a, Kha Siangtho tawh kicing pikpek a i omna pen a gen ahi. Tun na khut na lik toh tak ciangin Kha Siangtho guntui bang a luankhiat hun tung ta hen. Na khut na lik ciangin a cina damnate Topa kiang pan hong luang ta hen. Khut na lik simin Kha Siangtho tungtawnin nuntakna guntui luangin mi khatpeuh an kilamthakna suak ta hen. Pasian hong deihsak lifestyle i cih pen tua ahi. Na kici, menmen nawn lo na kici. Phunphun nawn lo na kici. Nuaknuak nawn lo na kici. Kitom balbal nawn lo na kici. Mi maw guai, kitom balbal a, a zi a ta khawng a bawlgah a khawng a cih gawp le pen zukham sul hin, zukham an kham man ahi ve. Ei pawl, eite pawlkhat pen zukham het lo a tei vilvel sa khawng a kitom balbal om zen hi ve. Na kici, piangthak pa piangthak nu tawh tua lim le mel kilawm lo na kici, kilawm lo na kici. Tua buza kia pa dan kilawm lo na kici. Amen. Piangthak nu piangthak pa lifestyle nuntak zia ding pen Kha Siangtho tawh kicing a kidim a a om pen piangthak nu piangthak pa tawh a kilawm pen nuntak dan ahi. Tuzan Kha Siangtho tawh hong kidimsak ta hen. Jesu hangin ah Pasian lungkimna ahih lam hong telsakin tua lungkimna sungah nuntak dan, nuih dan hong siam, Topan siamsak ta hen. Kei tungah Pasian pito lungkim ci-a lungdamna tawh hong kidimsak ta hen. Tua bek tham lo, Piancil pek pan piak dinga a sawm, dawimangpa khemna hangah i tan tua hoih a kici khempeuh tuzan na inn kong biangah hong ciah kik ta hen. Zing na khanlawi na muah masak penpen tua hoih hi tawntung ta hen. Hoih, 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 hoih mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung mite nuntak dan, leitung mite zia le za, leitung mite lifestyle pen eite pi-et nading khat beek om lo hi. I et pakin ah pahtak huai kha dinga, noptuak kha dinga, buza kia pa hi lel ahih manin a tawpna ciangin kitawtahna le tawkiatna le guallelhna hell meili dongah kilumkhuk a sihna hong hi lel ding ahi. Ei a pen tua tawh kisai lo hi. Amen. Piancil peka Pasian hong piak nop tua hoih sagih pen ahi ei a. Amen. Ni khat ni zong hoih, ni nih ni zong hoih, ni thum ni zong hoih, hong cikhawm ni li ni zong hoih, ni nga ni zong hoih, ni guk ni zong hoih, ni sagih ni zong hoih. Tua pen ahi ve ei lifestyle ding. Halleluiah. Pasian lungkimna sungah lungdam taka nuntak theihna pen ahi ve ei lifestyle ding. Kha Siangtho tawh a sun a zan a kidimna pen ahi ve ei lifestyle ding. Kha Siangtho tawh a kidimpa Pasian mizat kamsang Elisha. Bangzah dongin a Kha Siangtho tawh kidim a hiam cih leh, misi luang pen in ah, siluang in a guhsia a khoih khak bek nangawn pen tua siluang tho zo ci zen hi. I guhsia nangawn Kha Siangtho vanglian tawh kidim thei lai hi, tuak mawk hi. Tunin na puansilh na nikten bek zong Kha Siangtho tawh kidimna thupha om ta hen. Paul uhte hun lai Kha Siangtho tawh kidim uh ahih manun khut nga a thu va ngetsak kul lo. A let kai po a, a handkerchief a khak bek pen mi dam mawk uh hi. Na lim a si khate bek zong damin suakta ta hen. Na lim a mute bek nangawn zong lungkimin nui mai ta hen. Halleluiah. I lim nangawn Kha Siangtho vanglian tawh kidim thei zen hi. Tua pen piangthak nu piangthak pa i lifestyle ding hi zaw hi. Tuni-in a phun nuam, a ciak nuamte nang kiangah phun nang, ciak nang hong tua nawn kei ta hen. Piangthak pawlkhat pen tua dan om thei ven maw? A phun nuamte ahih leh hong hawh in ah, hong phunpih a ciang ei kiang pan a phun nang, ciak nang teng hong tua pian e. Tun ei pen tua a source hi nawn lo ding. Kha Siangtho source hi ta ding. Pasian min phat nuam, a sei dei nuamte bekin nang hong zuan ding hi ta tun. Thungen nuamte nang hong zuan ding hi ta. Gupngah khamuang nuamte nang kiang hong zuan ding hi ta. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kidim nuntakna ahi, ei tawh a kituak nuntak dan. Amen. Lai Siangtho kong sim kik ding ahi. Hih leitung mite tatdan, omdan, khawldan, a lifestyle uh pi-et se kei un. Tuate bangin na om kei un. Pi-et nang om kei, kua a sutna uh e? Buzakia. Kua a sutna e? Buzakia. Buzakia en nang om hia? Om lo. Lau nang om hia? Zahtakpih nang om hia? A kibang hi lel na kici. Zahtakpih nang om lo. Tua ahih manin hih leitung mite bangin na om kei un. Na pi muh se kei un. A hoih ci-in ah tua piancil lai-a hoih sagih pen leh a deihhuai ci-in ah Pasian lungkimna, Jesu Khazih i uh ciuciau man a Pasian lungkimna, tua lungkimna sungah lungkim taka nuntakna, tua khit tak ciang Kha Siangtho tawh kidim a, tua Kha Siangtho vangliatna tawh kicinna hi. Pasian hong deihsak, Pasian deihna in bangci dan cih na lahkhiat theih nading uh, kitel takin ah na hilh theih nadingun, na khen theih nadingun, na lungsim uh bawlthakin, na lim uh tua danin na kilamdangsak un ci. Topan kum lui kum thak kum khen hunin lim le mel thak tawh hong kalsuanpih ta hen. Tuni-in ah lim kilamdanna thupha tawh inn ciah ding hi hang. Tuni-in ah Topa kiang zuanin thungen nuam i om zenzen leh singlamteh khephung i ciah kik ding themkhat kong zawn nuam ahi. Bang hangin ah singlamteh khephung ci den i hiam cih leh, singlamteh i cih pen exchange bawlna ahi, khekna ahi. Bang le bang kikhek a hiam cih leh, eite i guallelhna, thanemna, hehna, dahna, thangpaihna, maisak zawh lohna, lungkim zawh lohna, kisam cih tawntungah a guallel nuntakna, dawimangpa kiang pan i va ngah khak ahi, Pasian langpanna, langdona, hatlohna, thanemna, tua teng khempeuh a tawpna sihna ah lamtawp lel ding, tua eite i hasia a siapi leh Pasian Tapa i hapha, thuhoih thupha khempeuh, kicinna khempeuh, Kha Siangtho tawh kidim a, vanglian tawh kidim nuntakna khempeuh i khekna mun ahi. Singlamteh i cih pen exchange, kikhekna mun ahi. Bang le bang kikhek a hiam cih leh, ei i kahna, dahna, lunglen khuangaihna, tuahsiatna, hoih lohna khempeuh le Pasian Tapa i hoihna khempeuh hong kikheksakna mun ahi. Tunin singlamteh khephungah zuan kikin, Topa aw, nang a tawh a kituak lo ka nundan, ka ngaihsut dan a om khempeuh kei kikhel zo lo ka hih manin, singlamteh phung pan ka Topa Jesu i hoihna tawh tuzan hong kheksak in. Ka bangkua zong tua tawh hong kheksak inla, kum thakah Topa aw, nangma melsun innkuan bangkua hong suaksak in ci-in ah singlamteh khephungah va khek phei ding hi hang. I pu i pate bekin zong bangci, a hasiapi pen bangci, thankik tawh khek ngam buang hi ven maw? Tuni-in ah thankik tawh ahi lo, Jesu tawh khek ding na kici. Halleluiah. Khai guai vekpi in dingto ni-in ah, ken hoihna ka nei lo, tua Khrist hoihna cih pen maw, Topa min phatna nei ni-in ah, pawlpi kem siapa amah in paito hen la. Guai, kituamsak kei ni-in ah, tuni thunget lunggulh ding i hih manin ah, a mai-ah hong paito vo, i vekpi in ah. Hong paito un la, tuni singlamteh khephung a zuanin kituat in, tua singlamteh khephung panin Topa kiang a zuan thu a ngen khawm hi ding hi hang. Halleluiah, ken hoihna ka nei lo cih pen maw. Amah vang a dik a sim. Kum le ni tawh a teek semsem ding, a bei semsem ding, a tawpna ciangin ah hell kong biang lam manawh a, tawntung sihna lam a zuan ding, i lim i mel siapi teng khempeuh singlamteh phungah khia-in, singlamteh bula Khrist i hoihna, Khrist i vang, Khazih thupitnate tawh tuni in lam ciah ding hi hang. Topa aw, a lui a kipuah thei nawn lo ka pianziate le Khrist i hoihna, Jesu hoihna kei a tawh kheksak in ci-in a thu ngen khawm ding hi hang. Ahihna a hon neisak a, a hon a huanga huangin ka om. Khrist hoihna, Khrist hoihna le siangthona, yeah. Keimah mah ka ki-et ciang, na ki-et mah in sanggam, sianthona le hoihna i neih loh lam kimu ding na hi. Tunin tua ei hoih lohna, kicin lohna, ei natna satna teng le Jesu damna a khek ding hi a, ei kicin lahna le Jesu kicinna a khek ding hi. Innkuan kicing kei mah hang, a kicing lo innkuan vunte hawkkhia in, Pasian Tapa kicinna vun tawh tuni-in ah i tate innkuan mah banzom ding hi hang. Yeah. Oh, vekpi-in ah khut siangthote lamto in ah, Khrist hoihna ci khawm ziahziah. Yeah. Thona kei a ahi ta, ahihna a hon neisak a, a hon pom ta. Tun lau ding, lau ding, lau ding om nawn lo ci ziahziah. Patauhna om nawn lo, lau ding om nawn lo. A huang a muang, a huang in Khrist hoihna le sianthona nang a hi ta, nang a. Wow! Keimah mah ka ki-et ciang khatvei lai. Na ki-en pha in, innkuan bangkuan nuntak dan na ki-en pha un. I minam sung na ki-en pha un. Kicinna, sianthona, hoihna nei lo i hih manin Jesu hoihna tawh tunin a khek ding thu ngen khawm ding hi hang. Wow, halleluiah. Yeah, amah nate ka sem thei. Amah nate ka sem thei ta. Oh. A paina ka pai thei ta hi. Yeah. Khrist a nungta. Oh. Amah bangin. Yeah. Oh, oh. I awte sang khat, i awte sang khat. Hoihna kei a ci, ka tate a, ka innkuan a, ka pasal a, ka zi a, ka innkuan a ci khawm. Ho, ho, ho. Ahihna a hon neisak a, a hon pom ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo, ka nei nawn lo. Bang patauh ding om nawn lo, lau ding, patauh ding puanna, zumna, launa om nawn lo. Ho, halleluiah, halleluiah. Yeah. Ho. Khrist hoihna, Khrist hoihna kei a, a sianthona kei a na ci ziahziah, upna tawh pulak. Yeah. Ahihna a hon neisak a, a hon pom ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo, zum nading, lau nading, patauh nading. Ho, ho. Huang a muang e. Khrist hoihna, Khrist hoihna, sianthona, sianthona. I vekpi khut siangthote lamto, i awte sang khat thu ngen khawm ni guai. Ho, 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 vekpi na kikokhia. Thu ngen ni ei guai. Na ki-en pha un, na kilungkim zawh lohna om leh tunin Jesu khe phawkkhia in. Jesu hangah Pasian lungkimna tawh inn lam ciah ding na hi. Na bangkua na ki-en in, nang le nang na ki-en in, na kithangah lohna om leh tunin Jesu khe phawkkhia in. Ama hoihna le kicinna, ama damna, ama hauhna, ama nopsakna, ama lungdamna tawh inn lam ciah ding na kithawi in. Kiko in thu ngen ni guai. Halleluiah, halleluiah. Hara magalala maga ishala magalala maga ishala magalala maga ishala maga. shala bika la la baka shala baka la la mama shala. Thungen ziahziah, i tate ding zong thungen ni guai. I zi a ding, i pasal a ding, i innkuan a ding, i minam a ding, i pawlpi a ding, i mailam maban a ding thungen ni. Ei mahmah zong tuni khat i kiang pha ni guai. Halleluiah, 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 halleluiah. Hallelujah. Halleluiah, halleluiah. Khrist hoihna kei a, sianthona kei a, a hon pom ta. Tun lau ding ka nei nawn lo. A huang sung muangin ko. Khrist hoihna, sianthona. Khatvei lai Khrist hoihna. Khrist hoihna kei a hi ta, a sianthona kei a hi ta, a hihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tun a lau ding ka nei nawn lo, a huang ah muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a hi ta. Halleluiah. Nungta Pasian, nungta Pasian, tuni takin ah kote i lim le mel taktak hong pia kik ta ding na mel lungdam kong ko hi. Amen. Nangmah lim le mel sung. Yes, ci ziahziah. Amen, ci ziahziah. Wow. Singlangte hangin ah ka ngah kik uh lim le mel taktak tuni takin hong pia kik ta ding ka lungdam. Amen. Khuazing ukte i khemna tawh Topa Pasian aw, kote tawh kisai lo lim le mel sung a khempeuh tuni in ah ka pai. Amen. Amen. Halleluiah. Ka kicin lahna uh, kote tawh kisai lo nate khempeuh tuni in singlamteh hangin hong kicinsak ta na min Topa Pasian lungdam ung ei. Amen. Nangmah hangin a hoih zo dingte a thakin hong suaksak ta. Nangmah hangin a kicing zo dingte suaksak ta. Yes. Tuni in ah nangmah hangin ah Topa Pasian tek ka dang ngiat uh hi. Lungdam ung ei Topa, tuni in ah na nasempa tungtawnin ka lim ka mel ding taktakte uh Topa. Yes. Hong kiksak in ah. Amen. Wow. Topa Jesu nih vei hong pai kik mateng in ah Topa Pasian, hih thu mangngilh nawn lo in ah, a nuntakpih Topa Pasian le singlamteh phung a ciah kik in ah. Amen. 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 Ka upna a kiam hun ciang ahi zongin ah, ka thanem hun ciang ahi zongin, haksatna khat peuhpeuh ka tawh hun ciang ahi zongin Topa Pasian, singlamteh phung a ciah kik den in ah. Amen. Halleluiah. Nangmah hoihna le kote a ding a nong bawl cilna. Halleluiah. Halleluiah. Wow. Lungdam ung ei. Tuni tak biakpiakna nuam tak lungzawhpih man ka lungdam hi. Zan tawntung zong nuam tak kem in ah, zingciang nasepna bangmah tomtomte ahi zongin, omte ding ahi zongin ah, nangman mi takin kem sun tawntung nuam tak zawhpih. Zing nitak ciang zong hih bangmah in ah biakpiakna thalak khopna nuam tak nong neih kiksak thu kong ngen uh hi. Tuni tak hong pai zo lo pawlpi mite a ding thu ngetsak uh hi Topa. Amen. Yes. Dam mel, dam mel, dam mel Jesu ka pulak hi. Amen. Lungsim Oh, yes. Amen. Hallelujah. A hat ngiat ka ci. Nangmah damsak ding hong ngak mite khempeuh Topa Pasian damna na piaksak ta. Amen. Halleluiah. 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 Lungdam ung Topa. Tuni in ah nangmah lim le mel sun takin ah i lam zuan kik ding ka lungdam hi. Hih thu leitung ka nuntak sung tawntung in ah a cing zo le a nuntakpih suak zo ding in ah mimal khat ciat thak thupha piaksak ta in. Jesu min suangin na mai nuai kong kiapih sa in Pa Pasian aw. Amen. Ka sung damin, ka pua damin, ka tangthu damin, ka mailam dam hi ci khawm ni guai dei pha takin a khat nih thum. Ka sung damin, ka pua damin, ka tangthu damin, ka mailam khat vei lai. Ka sung damin, ka pua damin, ka tangthu damin, ka mailam zong khat vei lai a tawpna. Ka sung damin, ka pua damin, ka tangthu damin, ka mailam hoi.